Shalom. Selamat hari Minggu ma dihamu. Suang-songoni ma tamuin nami nama dohoti per minggu sadarion. Tapasada maroha nang pikirat kalau marparsaura doho debata. Marede mahita siap buku ede nomor 114 edsada sahatro ditolu. Dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ay na mangolu dohatani di bata jala margogo mangula, jala tumajom siyan sa dokpodang si dua baba, jala manorusi doi rasira di sirang hosa dohot todi, akaring ring pe dohot utok, jala panguhum doi di parohaon dohot di pikiran ni roha. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata amanami, nunga marpungu hami dison di ari na pinarbiadayan mi. Say buhay mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badiyai, jala ringgas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami,
asa pos rohanami martangi yang tuho, urupi hami, asa huparhasiang hami aka ari-ari ningolu nami na podoki, say pamasuk mahami Tuhan ngoluan saleleng ninelengna, pujion nami mahodisi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredi hita Moses ya buku de nomor 22 luasa. Bagasan di mingguon imanasian patik perjolo sahatro di patik pasapuluhon. Patik perjolo ahu do Jehovah de batam ninna de batata dang jadi marakup ahu bahenonmu de batam. Patik paduahon dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yang go tunggabe si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ay hona uhumna dosogot akan na marsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon di ari minggui di naonom ari maula hamuna sa siulaonmu alay anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah de batam doi dang jadi homangula anggo dinasa dari i manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam. Ay di na onomari do di topa di batalangi dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papituhoni, di baheni do umbahen na di pasu-pasu di bata Jehovah, ari paradianan na jala di parbadiay. Patik palimahon, ikon pasangapon mo do na torasmu, asam mertua ho, jalaleleng mangolu di tano na nilehon ni Jehovah de batam diho. Patik paunopon una ko mamunu, patik papituhon una ko mangalakup, patik pawaluhon una ko manako, patik pasiyahon una ko olo makatidakon hata na sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lopuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha padok ni debata taringo tu pasik na sapului, odo. Ahu do Jehovah de batam ninna de batata, pargogo na suhatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, ro di sudut patoluhon, ro di sudut paupaton, pinopar ni akan na sogoroha diau, alay asido rohaku di akan na maribu-ribu, akan na marholong roha diau,
na sumangalau si patiki. Atong rap mangidogogo mahita tu di bata, lau mangulahon na hobar tu patiki. Ale Tuhan de bata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Tabigi makor sian seksi perempuan HKBP Resort Jeruju. Tujuh lu mamang enang. Tujuh lu. Senang di sini bisa. Ya.
Maredehi tamu ya buku ede nomor 182 ayat 2 doho tolu. Serep marohata tatopoti madusata nagudangi martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami perguguna sohatu dosan para siroha midahami nadangolon narodo hami tujulo manopoti dosa nami nagudangi di bagasan hajahato dohami tubu jaladang adong hapor seyaon di bagasan rohanami hian saluhut dohami manibil sian akka dalammu masay gudang do pangalosyon nami di patikmu alay ingot mahami ali Tuhan ala ni denggan di basam dohot asin ni roham say unang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami dohot pangalosyon nami say ingot mahami hobartu asin ni roham dohot denggan di basam ala ni guarmu ali Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi amen. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasisaan ni dosa. Songo sitong na manguluaw ninna Tuhan Jehova. Tung nasolomodo rohaku midahamatian ni parjahat. Nalomodo rohaku midahamumulak ni parjahati tumadikod dalan na asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tabigi makor inakamis singkawa.
Meredihita siya buku ede nomor 170 ayat sada dohon tolu. Epistel dihita di mingguan imana dienet sian Kolose sada ayat sada sahatro di 14 tajahama marsika sore. Ahu surat ni si Paulus apostel ni Kristus Jesus ya lomo ni rohan ni debata dohot Timoteus dongane. Madok maulia te dohami laho tu mangyak kon hamu totong tu debata aman ni Tuhan Yesus Kristus. Alani sirimoni naung di parade di hamu di Banua Gijangi nunga di begi hamu hiani marhite-hite hata hasitongani ima barita naulii. Songot ni do di guruhon hamu sian si Epapras dongan saulauni na hinaholongan ay perhalado ni Kristus na hapo sa do iba na humokop hamu. Di baheni dung hubegi hami dang masohot ng hami tumamanyakon hamu jalamangi do asa digohi di hamu patas ni roha manadalomo ni rohana marhite-hite nasa hapistaran dohot habisuhon partodion. Laos gada di hamu panadaw di debata gabi margogo situtu hamu hobar tu gogo ni hasangapon nai makorhon nasa habengeton dohot labas ni roha mardongan las ni roha. Ay nunga di roro hita sian gonggoman hahulomoni jala di pausat hita tu bagasan harajaw ni anak haholongan ni rohana. Ido sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Maredehita siya buku ede nomor 25 ayat sada dohot 2.
isongon nahina tidak ko ni dongata sa hapor siyaw di sadok portibion rap mahitaman dok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na sohatu dosan na tumopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Porbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinorsilang na tua tubanua torudung ditanom na mula mangolu diari patuluhon na manay tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehovah amanay gugo na sohatu dosani disima ibana payamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea dito di Perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ala Kristen akan na badia dohot dihasasani dosa dohot dihatai na mandok mula mangolu sogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Kor ama
Shalom. Bapak Ibu yang kami kasihi di dalam nama Tuhan Yesus, mari kita mendengarkan warta jemaat di minggu ini. Yang pertama, nama minggu. Nama minggu kita hari ini adalah minggu keempat setelah Trinitatis dengan topik memberitakan dan melakukan firman Allah. Mamaritahon huhut mengulahon hatani debata. Yang kedua, berita anak lahir. Pada hari Kamis tanggal 7 Juli 2022 telah lahir seorang anak laki-laki bagi keluarga H.E. Sitorus YK Buru Simanjuntak. Anak dan ibu dalam keadaan sehat, kiranya Tuhan memberkati. Yang ketiga, baptisan kudus atau terdidi. Bagi anggota jemaat yang hendak membawa anaknya untuk dibaptis atau terdidi, supaya mendaftarkan anaknya ke Sintua di WEG masing-masing, yang direncanakan acara baptis pada tanggal 24 Juli minggu keempat 2022. Yang keempat, menyaksikan iman atau sidi. Kami ingatkan kembali untuk rencana angkat sidi agar dimulai bulan Juli supaya mendaftarkan diri untuk belajar sidi. Yang kelima, warta menikah. Warta kedua, manang tikting paduahon. Hendak menerima pemberkatan nikah. Saud Situmorang SH, anak dari Bapak J. Sutumorang almarhum, Ibu D. Murulubis almarhum, dari Jalan HRA Rahman Gang Keluarga nomor 59 Pontianak, Jemaat HKBP Pontianak, Resort Pontianak, dengan Feni Kristi Boru Tampu Bolon, putri dari Bapak TB Tampu Bolon, Ibu AM Boru Hutapea, dari Jalan Yosudarso Koina 1 nomor 1 Kuala Singkawang. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu tanggal 16 Juli 2022 pukul 10 WIB di HKBP Pontianak. Yang keenam, pertanyaan WEG. Pada hari Rabu tanggal 13 Juli 2022 dilaksanakan pertanyaan WEG bertempat di gereja. Tuan rumah dari WEG 2 yaitu keluarga F. Sitorus R. Boru Purba. Untuk sementara ini masih kita gabung WEG 1, 2, dan 3. Masuk pukul 19 WIB, Tuhan memberkati. Yang ketujuh, pelayanan pendeta resort. Minggu hari ini pendeta resort Togar Hasugian STH MM melayani jemaat di HKBP Mempawah, dan gereja kita dilayani Amang Pendeta Melki P. Purba STH. Yang kedelapan, pelayanan di Pospel HKBP Sambas. Minggu hari ini Amang Sintua Dr. Andus J. Silalahi melayani jemaat di Pospel HKBP Sambas. Kita doakan kiranya semua pelayanan menjadi kemuliaan bagi Tuhan. Yang kesembilan, tamu gereja. Minggu hari ini di kebaktian siang kita menerima kunjungan dari Punguan Ina HKBP Jeruju Pontianak yang dipimpin oleh Amang Pendeta Pasaribu STH. Kita doakan kiranya menjadi kemuliaan Tuhan. Yang ke-10, jadwal belajar organ. Jadwal belajar organ dilaksanakan pada setiap hari Senin pukul 18 WIB bertempat di gereja. Bagi peserta supaya hadir tepat waktu dipimpin oleh Amang TP Siahaan SPD. Yang ke-11, rapat finalisasi pembangunan konsistori dan renovasi. Sehubungan dengan telah selesainya pembangunan konsistori dan rencana untuk renovasi kamar mandi jemaat, maka untuk itu diharapkan kepada semua majelis gereja, pengurus inti panitia tahun kesehatian atau ketua, bendahara, dan sekretaris, ketua, bendahara, dan sekretaris pembangunan dalam rapat yang akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 17 Juli 2022 pukul 17 WIB bertempat di konsistori. Warta inilah sebagai undangan resmi. Yang ke-12, persembahan khas Natal.
Minggu hari ini kita mengumpulkan persembahan untuk keperluan kas Natal gereja. Marilah kita memberikan dengan sukacita. Yang ke-13, dukungan doa, yaitu kepada semua jemaat HKBP Singkawang, kiranya supaya dijauhkan Tuhan dari sakit dan penyakit di masa pandemi COVID-19 ini. Untuk nomor 15 yang perlu ditambahkan, yaitu P Arena tanggal 16 Juli 2022 di rumah Andreas Tambunan, Jalan Semai, Sungai Wi, masuk pukul 19 WIB. Selanjutnya Manginang, kita masuk di nomor 17, anggota jemaat yang berulang tahun dari tanggal 10 sampai 16 Juli 2022. Majelis dan anggota jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan di minggu ini. Firman Tuhan mengatakan di dalam Yohanes 15 ayat 7, "Jikalau kamu tinggal di dalam aku dan firmanku tinggal di dalam kamu, mintalah apa saja yang kamu kehendaki dan kamu akan menerimanya." Nama-nama yang berulang tahun, baik kelahiran maupun pernikahan, ada di slide yang di depan. Begitu juga di warta yang sudah di-share di WA kita masing-masing. Begitu juga tentang keuangan kita, baik pemasukan maupun pengeluaran, sampai dengan rekapitulasi. Ada di slide di depan, begitu juga di warta yang telah di-share di masing-masing WA. Demikianlah warta jemaat pada minggu ini. Terima kasih atas dukungan doa dan partisipasi jemaat untuk mendukung program gereja. Semoga dapat bermanfaat bagi kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Laho manomuno muhatani di bata, mari dimahita siya buku ede nomor 820 ayat 1 dohot 2. Tapasonang marohata matangi yang mahita. Dameni di batana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas madihita saluhuna. Hatani di bata dihita bagasan minggu sedarion di mana tersurat di 5 Musa Hindu 30 Mamukas yang ayat 10 sada Sa'rodi ayat 14 ujau madihita saluhuna tapayuti hukma di bagasan rohab tabe songonom ma hatani di bata ayu patikon
na hutaw na haoni tuho sadarion dang masokal hu di hoi manang maholaku dada di banua gijang hatei ubahay pola ikot dohonommu isi ulaning sikat nami manaik tu banua gijang asa mangalapsa di kami doho patu bagiosa tu kami asa ulahonon nami nian jada dada di bariban di laut hatai ubahay pola ikot dohonommu isi ulaning sikat nami tari par laut mangalapsa di kami doho patu bagiosa asa ulahon nami nian ay masay dono do hatay diho di bagasa pamangam mutahe dohot di bagasan roham asa ulahonom mui imayang go sahanam kita nolongan di bagasan goan itu ate Yesus Kristus molo buku 5 Musa di bahasa Indonesia di dokme ulangan sian hato taboto do namar lapatan sediulahi do tutu adong do odolan ubahen ikut diulahi sada-sada hata sada-sada peristiwa nang pangalaho namar lapatan may asa ingot ibana ibena hita halak batak mola dong pesta sedibay do ingot-ingot kalau dibuka ingot itu kurang balga do atari lupahon kurang balga ingot milay itu kan saya dong do so dia ti ale daw may sakita ale di baga satur bukon balga situ tu do ingot-ingot na binahin ni tumata pola di surat to ni siap parjolo satu parpudi ni bangsa Israeli merdelan dinonganan ni debatana sida asa boha asa takas na sida gabe bangso na beria hom na gidonggoman karena bangsa Israel adalah bangsa umat Tuhan maka mereka harus memang sangat dengan benar dibentengi dijagai supaya mereka tidak jatuh ke dalam dosa ibenna di lewat Tuhan itu patik tunesida ima 2 lo batu alai sadiro nasida do masuk kalhu do patikot Tuhan oleh 2 do dengi pak mei tu de bata onom tu jolma masuk kalhu di do de sapusa ai patikon na hutong itu ho asadarion dan masuk kalhu di ho manang mahulaku anggo di sebelum na marungu donasida molme ternyata adong do sialana jolma madok pasokalhu diakka pati au surahita mamudahon mamemehon hata tu yana kotta molo pitordialo iboto hamudo sialana na berjolo hola dibegidui aledang ditiop ngalso ditiop dan diulahon dido bama carana mangulahon boludang ditiop alanido sonido situasi ni bangsa Israeli mereka itu hanya mendengarkan tapi tidak mau menerima dan mau melakukan jemole sukun naposo ni di bata bangso ni di bata do hido ale dang ulo mangulahon gabe digabu si ibana do dirinya jadi moladong jolma nama dok pasokal hudo hatami pasokal hudo patimi sa situng nai dang holan ala ni dirina do namar gabu si mana di hata ni di bata isi mandoki dangau hata ni di bata dui tidak mamangina bukamu jo buku menai Yakobus seda ayat 22 Yakobus seda ayat 22 dapat do teh amangina isi do peka Yakobus seda ayat 22 ngolong ada apa babuamu asarap kita menjaha ngabe ya rak mahita menjahasa
Alai gabe sulahon hatai mahamu unang holam pananginangi akan apa tohon. Jadi mol holan na pananginangi di madang ulo tiok hatai jadi ada dang ulo mangulahon. Napa tohon? Nih dang diriku dang dinihalakan diri na dulu di pauto. Jadi ketika ada orang yang tidak mau menerima firman Tuhan, sebenarnya dia sudah merugikan dirinya, bukan merugikan orang lain. Jadi suatu salah kita. Molong jol mana seolo manangyo hati di bata, rugi itu imana dui, dan rugi dia, dan rugi dihalakani. Alani habur kamu matong. Manangi dohot mangulahon hatani di bata. Alani saluhut jol manang mangulahoni dabutan las niro hada boto tua di mana? Dan ngau musim nama doki hatani di batado. Tidak mau musik di 5:10 naki ayat 3 do naingon. Oh ayat 8 do sia. Da buka majo. Diturpukui do alai joluna. 5:10 ayat 8 sia. Ada apa tanya manginam? Ya. Mulai ada apa asarak pita menjahat. Tak mulai mak. Alai mula maanggoho jala tangi honomu suara di Jehova. Jala honomu saluhu tonana. Akan hutona itu ho sadarion. Jadi marlubi-lubi maho tupahan di Jehova di Batam. Di saluhut ulahon nat hamu. Di parbue ni burtiammu. Di sinur ni pinahammu. Dohok di parbue ni tanom manukmak tunadinggan ay mapangulahi majahoba sumuang marlas ni roha midaho manukmak tunadinggan songolas ni rohana mida akka marlubi-lubi didok disikan. Jadi molo di ngulut sonari biasa-biasa saja, berarti firman belum kita lakukan. Molo saw-saw ni mandos dos dope nguluton ingok mana sotaulah dope hatan di mata ale molo marlubi-lubi pasti dengan yakin dikatakan kita sudah melakukan firman Tuhan. Alani molo neng berlubi-lubi do hita manginang ulah homma hatani di bata ulah holam mabegi. Karena apa? Karena orang yang hidup di dalam Tuhan tidak pernah kekurangan. Alani hita longa di bagasan kawan itu hata Yesus Kristus jolma na mangulahon hatani di bata di kopar rodoi songo jolma na paulihon jebu di atas dia dong, di hito, di atas pasir, dia dong kamu, nih, tak buka coba, makan, molo, cici ngatelu hiton, nih, tang dope ayat nanti, olah ujung-ujung dope ngatelu, tak buka coba, Matius 7, ayat 24. Ada apa be? Ay di atas sendiri hidup naking tanya aja Matius 7 ayat 24 rak majahita asana wege hataki jala diulaon sibah tudu somai tuhala nama roha nama bekas di atas batu itu toh udah gak bisa salah teh di parek kili uga monasik kita beli Kristen delakan. Iya. Jadi gobaran ni jolma na mangulahon hata ni bata di patudos mesongon jolma na bisuk na pauliho bagasnya di atas ni batu mama. Ahring dohonon na dihinaragam ni pargumito ni ngoluta si taonon arsa ni roha dangolo rupak. Karena apa? Karena dia sudah terus melakukan firman Tuhan dan dia selalu berkembang tang haporsonna jala dangolo madausian. Jadi orang-orang yang memang hidup di dalam Tuhannya, dia bukan hanya mendengar firman Tuhan, tapi dia melakukan firman Tuhan. Iko siulah hatani di bata dari mana? Dan si pasak hatani di bata. Anggo sonari yang manginang, gudang dojol mana pasaton hatani di bata. Si lupi di pasak do hatani di bata. Dua tahun budi? Denny Siregar, na bagian YouTuber ini,
Tuluarin asal puhu bereng mana. Di jami tahun di mana berita taringok tu Kristus. Orang Kristen itu kalau semakin ditampar semakin dikasih. Dang madau dilihat dok nama na. Dingi. Ada mulai itu butuhana dohonon nama. Ini tidak tertulis, cuma pipinya tertulis. Kalau perut tidak, ujung-ujungnya dibalas dotong. Itu. Jadi teng dohonokku silop pediboto dong. Masalahnya yang melakukan ini siapakah yang melakukan? Isi dona mangulohoni. Totu ikon siuto debatado, anak ni debatado. Asatari dah mahape sebenarnya mula didok nak kisian ayat 12 1 ayat 10 pada hudui isa mamangalap patiki didok ikon mamulus baribani laut mula di hal Israel didok taringot tu baribani laut ima jaringot tu jol mana mate isi ma jol mana mate roh musim mangulu tidak ada didok songoni alen yang dohonon na firman itu sudah menjadi daging dan tinggal di dalam di Johannes sadayati alani hita longa di bagasan gua itu atta Kristus naga besuku-suku ma di hita totu sonari dang dau be hata ni di bata ngajono be gariada toki-toki ngaro hata ni di bata ngaro pandita jeruju manggil hata ni di bata tiap hari atina tohori ima pandita pempau be sudi dia purtibio pandita mangaliana harunai hata ni di bata naga besuku-suku nam penditor diulahon dua sodo naik odo alusiamu baju di bagasan rohamu alian non rak mangalusi mamu itu diulah kamu hata di bata nong di jahamu nong di begi hamu mana ngawan ekel ne duk bah mekel nambah video mekel hamu nih rak mekel sudi tentunya berbicara tentang firman Tuhan mana ringau tu hata di bata naki uno na ima di nama ulah hodo ay sonido taringo tu haruru ni Jesus ay mola berita siapa no kijang do taringo tu Jesus si taringo tu debata dang ro ibana tu portibion ra dang hola jolana jolo na so persia hita pedang persia sedangkan kita ngata boto pilimna ngata boto hatana tong budang do penaso persia tong do penaso gudang mangulosa alanido di bagasan turbukon yang dohoronna asa sudi mahita mangulahoni mahite pamangata mahite rohata disaduk nguluton teulahome memberitakan firman Tuhan dan melakukannya tong usukum majohamu nah ki minggu pagi ngau sukun onggo minggu siang sukun okuma naolo dohamu mamaritahon do mangulahon hata di debata akan tong dosa rupa nih melek do na do usuku jo kamu amangila naolo do hamu mamarita hodok mangulau hatani di bata atang lau mahamu bidu dah deni akai ini naki lau mahamu itu ras 20 oh lubit DJ lang pakai join lang satu 720 sia itu kan teh nang sudi maju hita mangedihon Ninna Jesus Kristus Tuhan
malas mirohama langit nang doon kajak-kajangi marolo polo pagkaladangi kodihaw na di harangani mato-mato pasumei marhasak-hasak tao ng lauti marolo polo kapotiniyon sune na pagising na Dabuti dua na las tarimai apagogoma agkaparjamitai magulahon togonanay magulahon togonanay lau marpagogon agkana porseay disude patatitiyani nahatop say mubau-bay ondo barita na uli pangurupi ondo na pagasi malua akana tarate apul-apul tu dadangoli hati gorani amalumah sabay manidai hati tam nasa sitongani pasahon kon hadameoni Idok lao mà hamu do lao dangau hamu molo edida alay sa stong na sudi do hita ikolau isi sudi hita perjamita partohonan na go tiki partohonan na so go tiki semua pelayan Tuhan tak bisan dan juga non tak bisan hamu ruas lao mahamu punggangkor lao mahamu sikola minggu lao mahamu unang mabiar unang tahutan ala buha takas do say do nganoku do hamu rasa dari or rasi rasa aduh teh aduh musi matong dah buka cua Matius 20 lu aku ya bang emak mulai Mercedes ono anak pala hati ido asing tamu anggo pada dapur pun holam babukai deh boto manu tuh nelilingan tadi dah jok Matius 20 ayat 20 20b ido intina isi dobe nang ada apa? Hah? Rak mahita majaha Matius 20 ayat 20b ay idama say do nganoku do hamu ganu pari rasi rasa ro ajal hasang anon alani unang mabiar nanti edo jadi apapun itu tantangan satu naikon diancam hosata unang mabiar unang tautan ala boha Yesus sidak kolan diancam mate be mana law makok kopita alani ingot ma tu macebal gado holong ni de bata tu kita jadi molo tahutod do jamiton taringot tu episteli uno ni epistel mandok ha porsio di huria kolese do holong na di batu du ho mai marhite pabahenan natakas hape jamitat tadi do jol mana mangulo pati intina ima rikot di roha molo adong rohana ulah honon nadi
ale molo so di si rohana mago matokan ido alani intina mari hadirkan Tuhanmu dalam hatimu supaya Tuhanmu menemanimu didok do dendetei didongani Tuhan itu wow 480 itu dabu kemaju od namai dene berpudi unak saya unak ahamu inang anggo per singkawang nggak biasa songonon itu 485 saya dapat setiap yang manginang dang sinamoti nagabe pilihan na arga alia hado rohatta na olo mangula ulod ni debata suku masaul anai na olo do hamu manginang mamaritahon do mangulahon hata ni debata amen martang yang mahita. Mulai hati Tuhan dipasangat sian nasa rohanami. Dia sini rohami na mengajari kami asa terbaik kami Tuhan mamaritahon do mangulahon hatami takas do pandongonomu dingulu nami saderion rasi-rasa ujung sianganon ali Tuhan Jehovah tetong matondim ton diperbedai na margogoy ho kami na mangalehon pangatusion habisuho to kami asa tarulok kami Tuhan unang gabi gabusan nami diri nami dinalaho mangulahon hatami ali Tuhan Jehovah ajari mahami lahu mangulaw sa diganu perdalanan ning ulo nami itiki na une doho na so une asalam rarap harajamu disandok portibion alitu ka Jehovah paso-paso masaluhu na ruas ni hurami siada danak na magodang na matua kanaubanon na sopo somarama somarina akan nambabalu paso-paso matuhan leho dinasida hagogo doot pakirimo na mangulu di perdalanan ni nguluna seleono mudo na dimenggan sa marhiti Tuhan marpos ni roha ibana disude pandongonom alituha Jehovah paso-paso ma aka ulaw di tong-tongan ni Huriamon di HKBP Singkawang di ruas naong martaba di tong-tongan ni keluarga Tuhan marhite hasosorang ni dadanak paso-paso madadanak ki imbur-imbur magodang paso-paso natorasna parbisusi asa tarben natorasna mangajari dadanak ki dudalan na hinalomon ni roham dia karuas na marsakap patupa
ulau pardongan saripeon, lehon, partikian na lehet, ari nadinggan, doho ay pason di saluhut jolma nama doho ti uloni. Asatakas malas ni rohei, jala potona sida mamuji war munabadia, marhite sadok ulonna. Ada tuga Jehovah, dia ke kegiatan ni Huriamon, di pelatihan ni musik, manaringoti taringot tu konsistori, parohai masa luhut nasida tukan asadenggan mardalan uloni. Ada tuga Jehovah, takas do di botoho, ima akaruas ni hurami nang makilalahon las ni roha di bagasan sa minggon dinaneng lehommu umur nagajang di ulan tahun ni hatu tubuh nasida dok pardongan saripion sapala nang diloko partikian di nasida Tuhan totong malehonommu habisuhon asa tarbiyan nasida Tuhan mamilangi araring uluna basangap di luar muda badia. Dia karuas ni urami natongo di bagasa parsahiton leho matuhan hama malum di parsahiton asa titikina boy malum jala boy rak marsaot rotami ditonga ni bagas ni Huriamon pada kami sian mara covid sa pulisio Tuhan asa boy hami mangulo nami di bagasan las ni roha ali tuga Jehovah dinarap marid di hami rap marpu Muhammad dohot dongan sapor siaon sian HKBP jeruju aka punguan ina naniluhon ina posimi amanami padita bonar pasaribu dohok keluarga pasu-pasu nasida Tuhan dia ulonna di bagasa sadarion mana tu dia penasida pasu-pasu nasida Tuhan asa marhiti ulon nasida lamananda nasida disude dengan dibasami ale tuka Jehovah uboto kami do gudang do nalau si dalan nami di bagasan sa minggon mangido mahami sian asin ni rohami asa dong ano mohami dinalau mangula ulon nami asa gabi nenula sindun mapinana jala mangomo aka partiga-tiga marbisu aka pangajari marlamok ni tangan aka pangubati marroha na dinggan aka pangunggomi uluan di tenganup pamareta nang songoni di ganup rumah tangga. Ada tuha Jehovah pasu-pasu mahami akaruas natin pamon. Marhiti Yesus Kristus martangya kami tuho. Amin. Mari dihita saya buka di nomor 724 buku pengupilian. Thank you.
bata amanami na di bono ginjang. Hodo haroroan ni saluhut, si leo-leo na dinggan doho na solibasa na maliutus. Upasat hami masian na lomitu hami pelen nami tuho. Si jalo magabiwap na utus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho perse kami pelenon. Patimbulhon harajommu di tengah-tengah ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim. Asalam utanda hami godang ni sulomitu kami. Asalam gigir hami mandok mulyati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di bona ginjang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajonmo, say saot molomo ni roham di batongon songon na di bona ginjang. Leho matuhami saran hanguluan siap hari, si sama dosa nami songon panasanami, di dosa di dongan nama dosa tu kami. Unang kami to giho tu pangucunan, balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamo. Di sondak ko Tuhan de batama bohina tuho jalasi marohana midaho. Di depak ko Tuhan de batama bohina tuho jalai pasor ho madamena tutodim. Amin.